Mako na amay sa kadagiti highlights asub subaybayan dagiti sports fans iti palarong pambansa 2025 ket iti sport a volleyball. Maleksid gami na may sa daytoy kadagiti paborito nga ayam dagiti Pilipino, naruay pay dagiti mangid idolo iti volleyball player ani Brianna Nikola Ang at team captain iti secondary volleyball girls iti Region 6 nga isumet ti defending champion. Itay laing malem, inarak tinaruay ng Ilocano fans iti PCV Socio-Civic and Cultural Center iti Iliti Bacara, tapnon buyaen iti laban ti Region 6 ken Region 5. Nagbali na nabara iti laban, ngem iti kamaudyanan, inabak ti Region 6 ti Region 5 iti 2 straight sets. Iti bayet ti talo at awenen nga agserservikas coach ni Jersan iti Region 6, kuna na ati kanayo na palagip na kadagiti players daket iti panangipakat iti amin na kabaelanda no adda laban da iti court ngem saan da liplipatan iti agenjoy. Mamati a dumakdakkel ti fanbase iti team da arason anarway dagiti nakatutok kadakwada tunggal adda laban da ken saan na nga ibilang a pressure daytoy kadakwada. Kailangan namin ibalik yung passion, tapos yung how to enjoy the game, tapos especially yung heart, yung inaano namin sa mga bata. So yesterday, may nakita nila. So I think pag ginawa namin yun every game, wala kami magiging problema. Nagyamanan na dagiti agtultuloy at tumultulong iti timda. Kuna na ababaen iti suportada at adumet iti oportunidad adungteng kadakwada. Pa-thank you lang po kami, especially sa team manager namin kay Sir Boy, sa coordinator namin na nandito sa amin, kay Sir Ma, sa principal ng Dayton, si Sir Philip, sa Bacolod City, kay Mayor, and kay Governor Bong. And sa lahat ng DepEd teacher na kasama namin. Napalausmet iti panagyaman ni Brianna kadagiti mangipagpakita ken kuana ken iti team na iti suporta ken ayat. Kuna na naggapo isuna iti pamilya mahilig ti sports ket may sada itoy kadagiti kang runaan na rason no apay ang nakahiligan na iti volleyball. Actually po, yung athletic genes po, my mom, my dad, my titas and titos, even my cousins, they also play sports po. So it's not only me po involved in the sports scene. Thank you everyone for your support, and I would like to also special mention Mizuno Sportisos Incorporated for supporting us in our team. Kabayatan na iti partial and unofficial results leading ti National Capital Region iti pakabuklan a bilang tinagunod a gold medal. As of 6:19 p.m., adaanin dayto iti 27 gold medals, Sarsarunwen ti Calabar Zone nga adaan iti 15 gold medals, ken maikatlo ti Western Visayas nga adaan iti 7 gold medals. Mark Magdirila, Balitang Solid North.